يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде айтхан эдик, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джаратхан Аллахыбыз Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламдан терен акъыллы дуниягъа адам джаратмагъанды деб алай айтабыз, сёз ючюн. Аны юсюнден Уахаб ибн Мунаббихни хадисинде келе эди, 70 китабдан артыкъны окъугъанма, дейди. Келгенли болгъан затлагъа да, боллукъ затланы юсюнде да, дейди. Алай болгъанлыкъгъа, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны акъылындан терен акъыл боллукъду деб кёрмегенме, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны акъылы бла саулай джаратылгъан затланы акъылларыны аралыгъы, дейди, къум тюзле бла аны ичинде бир зыгъырчыкъча алайды деген. Сёз ючюн, пустыня бла зыгъырны разницасы къалай эсе, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бла къалгъан умметни арасында акъылны теренлигини башхалыгъы алайды деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллаху Тагъала Къуранда айтады, إنا أنزلناه، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Биз сеннге, дейди, Къуранны арабча тюшюргенбиз, дейди. عربيا، алейкум салам. Арабча тюшюргенбиз, дейди, لعلكم تعقلون. Сиз акъылыгъызны ишлетир эсегиз а, деб. Сёз ючюн, арабча деген магъанасы, араб тилде араби деген арабха да айтылады, араба деген затны ачыкъланнганнга да айтылады. Араб деселе, араб тилде, сёз ючюн, ол грамматикада сёзню, грамматикада неме этерик болсанг, анда анга иъраб дейди, сёз ючюн, ачыкълама. Ол себебден арабиян деген бир халда араб тилде болгъанын кёргюзтеди Аллах Тагъала Къуран, бир заманда да араб тилде болгъанлай къалмайын, ачыкъ халда келгенин аны айтады. Сиз ангыласагъыз деб айтылмайды да былайда аятда, сизни акъылыгъыз ишлесе, дейди. Кимни акъылы ишлей эсе, ол бек иги ангылайды Къуранны. Кимни акъылы иги ишлеялмаса, Къуранны да ангыларгъа магъанасы болмагъанын Аллах Тагъала Къуранда айтады. Ангыламакъ магъанасы да не затды? Бир къауумла Къуранны ичинде бир чудесала, бир немеле зат излеб туралла, сёз ючюн. Бир къауум межгитге кирсенг, Къуран, динни джашла былай шоу этиб къойгъанла, Аллах кечсин. Мен къачан да анга неме тюлем, разы тюлем ол затха. Сёз ючюн, алай, бир къауум межгитге кирсенг, былай, ташны юсюнде Аллах деб джазылыб турады, дейди. Ну, примерно алай, ушагъан немеси. Энди аны алыб межгитни ичинде салыб турады аны. Не барды андан сеннге, сёз ючюн? Межгитни ичине кирген адамлада сомнениянг барды, Аллах ташны иеси болгъан. Сёз ючюн, нени кёргюзтюрге излейсе? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ташланы джыйдыргъанды, алай джазыулары болгъан. Бидгъа, бидгъа, бидгъа дейбиз да, сора бидгъала кесибизча бидгъала къошуб барабыз, сёз ючюн. Ташла джыйгъан. Къайдам, не эсе бир затны ёпкесинде алай болгъанды, къайда эсе бир затда быллай зат чыкъгъанды, анда алай болгъанды, мында алай болгъан зат деген. Ол игиди. Но игиди, кесини орнунда игиди, джамагъат. Но кесине орну болмагъан джерге керек тюлдю ол. Сёз ючюн, сен же межгитни ичине алыб барыб ташны салырча джокъду керек зат. Сёз ючюн, не да алыб келиб, былай къыблагъа салырча джокъду, Аллахны аты джазылыб турады деб айта эсенг да даже. Сора былай немеле кёб болалла. Керексиз джерде керексиз сёлешиннгенле, керексиз этилген ишле. Аллах Тагъала айтады, биз сизге, дейди, Къуранны ачыкъ тюшюргенбиз, дейди. Аллах Тагъала айтады, Къуранны ачыкъ тюшюргенме, дейди. Араб тилде, ачыкъ тилде акъылы ишлеген миллетге, дейди. Кимни акъылы ишлей эсе, ол юлюш аллыкъды Къурандан. Ким ишлемей эсе, юлюш алаллыкъ тюлдю, дейди. كما قال ابن مسعود, Ибн Масъуд радияллаху анху айтады хадисинде, Аллахны разылыгъы анга болсун: «إذا سمعت الله يقول», Аллах Тагъаланы айтыб эшитсенг, дейди, «يا أيها الذين آمنوا», эй Аллахха ийнаннганла деген аятын эшитсегиз, дейди. «فارع سمعك، فكل من استمع إلى هذا الدين وعقله ووعاه وفهمه لا بد أن يسلم له ويستسلم إليه». Быллай сёзню эшитсенг, дейди, эй Аллахха ийнаннганла деб айтхан Аллах Тагъала, дейди. «فارع سمعك». къулагъынгы иги эс бёлдюр, дейди. فكل من استمع. Эм биринчи аят къайсы джол бла келеди? Къулагъынг бла эшитиб да, сёз ючюн. Ким, дейди, къулагъын эшитдирсе, дейди, إلى هذا الدين, бу динден келген затлагъа, وعقله, эм да акъылын ишлетсе, ангыласа, дейди, ووعاه, эм да сезсе, дейди, аны тюзлюгюн, وفهمه, эм да ангыласа, дейди. Сени сёзлеринги башхалыкъларындан къайры, сёз ючюн. Акъылын ишлетсе, сезсе динни, эм да ангыласа. Бизде только ангылагъан понятие бар. Мен ангыладым, мен ангыламадым. Алайды да, сёз ючюн. Сездингми? Айтхан заты ангылаялдынгмы? Кёрюб тургъанча болдунгму? Анга ийнандынгмы? Ийнаннганынгы процентности къаллай бирди? Из 100 10-миди, 5-миди, 1-миди, 100-да 100-муду? Анга олду. وعقله, эм да башынгы ишлетгенинг, сёз ючюн. Башынгы ишлетиб, ол затны болгъанын мен, сёз ючюн, акъылынгы ишлетгенинден бириси кес-кесинге хыйсаплагъаны, причиналар. Акъылынг ишлесе, кес-кесинге хыйсаплаб башлайса. Алан, бюгюннге дери мен былай зат этдим. Бу барыудан барсам, мени чотум былай боллукъду. Джаным ичимде хаман туруб турлукъ тюлдю, кетген этерикди. Бу халда кетерик болсам, бу хал Аллахны аллында махтаулу хал тюлдю. Ол себебден кесими тюрлендирирге керекди. Кесими тюрлендирир ючюн не этерге керекме? Былайгъа келсе, бир къауум сагъыш этерге излемейди. Да къой, баргъанымча барайым да, бир Аллах айтхан болур. Аллах джазысын ючюн да, кечсин ючюн да деб алай. Не этерге керекме кесими тюзетир ючюн? Бир кереге алыб, тауну аудургъан керекме? Къолумдан келлик тюлдю. Не дейди Пайгъамбар алейхиссалату уассалам? Аз-аз барыгъыз, дейди. Аз-аз. Затны джюклесенг, сындыргъан этериксе, дейди. Затха кёлтюралмазлыгъын джюклеген, сындыргъан этеди аны. Аз-аз барыгъыз, дейди. إن الله يحب أدومها وإن قل, дейди. Аллах Тагъала постоянный затны сюеди, аз болса да. Аз этсенг да постоянный, потому что сен акъырын барса да, къаягъа ёрлеб бараса. Экеулени аллында кел да къаягъа тире, заман айтмайса. Сен ол заманнга, бу заманнга чыгъаргъа керексе демейсе. Ол къаяны башына чыгъаргъа керек деб алай айтаса. Бири къарыуу да барды, кючю да барды, амма кес-кесини кючюн рассчитать эталмагъан. Сора чабыб барады, ортасына джетгенлейине, арыйды да, тохтайды да, къой, невозможно зат мынга чыгъаргъа деб, тюшюб кетеди ызына, сёз ючюн. Ол затны дженгил-дженгил этерге сюйгенни халиси. А ол бири уа не этеди? Акъырын-акъырын, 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 бир заманда къараса, немеге, Папа Римский ко второго айтханлай, тюбеген сагъатларында, не излейсе сен менден дегенди да. Сен ол психологический ол немелерине къара, ол целый школады ол. Адамгъа надо уметь задать такой вопрос, на который невозможно отвечать. Ол психологияда алай неме бар. Сен адамны хорларгъа излейсе, алай вопрос берирге керексе, заранее сагъыш этиб. Сёлешиб, разговорда тутхан тюл, заранее сагъыш этиб, аллай комбинация этерге керексе, ол анга джууаб къайтаралмазча. Сёз ючюн. Ну, ол исламда тюлдю, сёз ючюн, психологияда аллай играла барла, сёз ючюн. Аладан терен хапарлары бар, ма бу римскийлени, немелени, затланы, бу попланы, затны. И вообще былай алыб къарасанг, ол къалыб кетгенди ичлеринде. Потому что акъыл бла ойнагъан этеди. Духовность бла джукъ преподносить эталмагъанлыкъгъа, былай акъыл бла адамланы тюрлендирирге ёчдю. Бюгюнлюкде ма бу медиа, къалгъан затла барысы, барысы да, барысы да быланы инструментлериле, была кеслери чыгъаргъан, кеслери наблюдать этген, кеслери контролировать этген аллай зат, сёз ючюн. Интернетинг да, телевидениенг да, къалгъан зат да барысы. Любой мощный ресурсла барысы да аланы къылалла, сёз ючюн. Муслиманскийледе, муслиманла бир зат чыгъаргъан, тез да кёресиз. Ала чыгъаргъан затла пользоваться этген болмаса, кеслери бир зат чыгъарыб джокъду. Сора ол чыгъаргъан затларын исламны джаяргъа деб чыгъаргъанла. Интернетни исламны джаяргъа деб чыгъаргъанла. Телевидениени ислам джайылсын деб этгенле. Этмегенле. Бизни кёзюбюзге аны кёргюзгенликге, аны ызындан ишлеген шаклары бир тюрлю. Сора ко второго соргъан этеди. Сен не излейсе менден, дейди. Ни с того ни с сего, къара, сёз ючюн. Я, сен не дериксе, алай айтса? Мен сени диннге тюзетирге излейме, затым дериксе. Ол Папа Римскийди, сёз ючюн. Ол диннге тюзеллик болса да, къоярыкъ тюлдю аны тюзелирге. Тюзеллик болса, ол сагъатда ишин башында къоярыкъды да, къайда болса да, джашыртын кёб, кёб, кёб учёныйле этгенле алай, джамагъат. Кёб учёныйле Европада, Америкада, затда ислам диннге киргенден сора подпольеге кетгенле кёб болгъан. Нек десенг, джанларына къоркъгъанла. Не ишлерин да къоюб, подпольеде кетиб, динлерин алай тутханла болгъан. Бир къауумлары ачыкъ айтхан. Айтхан, мен муслиманма, мен диними сайлагъанма, ол ислам дин деб. Сора соргъан этеди, сен не излейсе менден десе, джууабы не болады? سئلت النملة, дейди. Джюджюге сорулгъан бир кере, не излейсе сен деб, дейди. Къаяны къазыб баргъан сагъатда, дейди. Сорулгъан дейди. Не излейсе дегенде, къаягъа къазгъан сагъатда. Сора айтхан, мени целим дегенди, къаяны ары джанына чыгъаргъады деген. Къарыуум джетиб чыкъса, целиме джетерикме дегенди. Къарыуум джетиб чыгъалмасам, целими джолунда ёлюкме деген. Джууабха сен. Целим, дейди, сенсе дегенди. Мен ары ёталсам, дейди, целиме джетерикме деген. Ёталмасам да, дейди, баям, джашауум джетмей къалса, неда джашаялмай къалсам, ол заманнга мен, дейди, целимде ёлюкме, деб алай айтханда, ол адам, дейди, бир джанына чакъырады да, ушакъ эте келиб, алай айтады, дейди. Сен мени бла кёб кюрешме, дейди, мен Къуранны хар кюн сайын окъуйма, дейди. Сен мени бла кёб кюрешме, дейди, мен Къуранны хар кюн сайын окъуйма, дейди. Акъыллы адамны бир акъыллы иши, джамагъат, саулай умметге джарайды. Бир тели адамны тели иши да саулай умметге заран салады. Сёз ючюн, акъыллы адамны бир акъыллы иши саулай умметге джарагъан этеди. Бир сылхырны бир сылхыр иши да саулай умметге, неме, тамгъа салады, сёз ючюн. Ол себебден Аллах Тагъала умметге джарагъан акъыллыладан этсин бизни барыбызны да. Умметге заран салгъанладан Аллах этмесин. Айтады, кёзюнгюз, къулагъынга иги эс бёл, дейди, Къуран окъулгъан сагъатда. Сора къулагъынг эшитгенден сора акъылынгы ишлет, дейди. Андан сора сез, дейди. وعاه, сезген. Немени окъугъанча тюл, бир литератураны, бир поэманы окъугъанча тюл. Аллахдан сеннге обращение болуб, бусагъат сени спасать эте тургъанча да. Ол затларынгы сез, дейди. Аллахынгы таныргъа кюреш, дейди. Эм да ангыла. Ангыламакъ самый последнийди. Эм да ангыласа, дейди, ол адам, لا بد أن يسلم له ويستسلم إليه. Ол сагъатда, дейди, мынга да бойсуннукъла. Айтыргъа, сен ол халгъа келгенинг болса, любой джерде сен айтхан затха бойсуннукъ барды, дейди. Миллет. Аллах Тагъала бойсундургъан этеди. ولا بد أن يسلم ويستسلم إليه. Бу да берликди кесин Аллахха, дейди. Эм да мынга да кеслерин берген этерикле адамла. Сёз ючюн, эшитген адам иманны эшитирикди, акъылны эшитирикди, тюзлюкню эшитирикди, игиликни эшитирикди, джылыуну эшитирикди. Сол затны эшитген зат адамны хауасындан, табигъатындан иги затны сюйген затды адам. Сора иги затны кёрсе, анга талпыгъан этеди. Эндиги хапарында, ولما دخل الأعرابي الفطري العاقل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين له صلى الله عليه وسلم أوامر الإسلام ومناهيه، فخرج الأعرابي وأعلن إسلامه، فقال له قومه: بما عرفت أنه رسول الله؟ فقال الأعرابي: ما أمر محمد بأمر قال العقل ليته نهى عنه، ولا نهى عن شيء فقال ليته أمر به. Бир акъыллы араплы келеди да, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа бир кесек ушакъ этгенлейине, ислам динни алады, дейди, бу. А бу миллетни ичинде терен акъыллы адам болгъаннга саналгъан, сёз ючюн. Акъыллы адам, джамагъат, акъыл сёзню сюеди. Акъыллы адам акъыл сёзню сюеди, анга бойсунургъа излейди. Кесинден акъыллыны эшитсе, аны, без преувеличения айтама, аны пленниги болады. Кесинден акъыллыны эшитсе, аны тутмагъына, тузагъына тюшеди ол адам. Нек десенг, бу, ол джашауда акъылын ишлетген, муну джашауу болгъан себебли, бу джеталмагъан затланы андан кёрюб къойгъан болса, анга подчиняться этеди. Джашауда, къарагъыз, сёз ючюн, Европа джанында затда да къара, акъыллыланы сыйлагъан, акъыллылагъа сый берген, алимлеге сый берген, ол адам, ол джорукъду, традиция, джамагъат, алада. Сёз ючюн, ма бу Нобелевский премияла, тюрлю-тюрлю затла, быланы чыгъаргъанла, ала чыгъаргъанла. Не ючюн? Сёз ючюн, аны ызында не сёлешгенин Аллах да билген. Но амма бизге кёрюннген заты, акъылгъа, билимге сый бергенлери. Бизде уа не затды, акъылы болдуму, ол аманды. Билими болду, ол андан да аманды. Ол керек тюлдю. Нек десенг, быланы джахил комфортларын бузгъан этеди акъыл. Ол джахилликлерин бузгъан этеди. Ол себебден аны ючюн сюймейле. Ол простой затды, джамагъат. Ол обычный затды. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келеди биреулен. Келеди да, бир кесек ушакъ этгенлейине, динни алады. Сора айталла, неге алдынг динни, дейле. Сен акъыллы адам, кесинги неге алдатдынг, дейди. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Айтады: «ما أمر محمد بأمر قال العقل ليته نهى عنه». Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир акъылгъа бир буйрукъ бергени болса, дейди, акъыл айта эди, дейди, буну буюрмагъа эди андан эсе, деб айтама ичинден. «ولا نهى عن شيء فقال ليته أمر به». Сора бир затдан этмесе керекди деб айтса, дейди, муну бир этсе деб айтхы эди деб айтама, дейди. Не затны магъанасы джамагъат? Къалай ангыладыгъыз бу хадисни? Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ма муну этерге керекди дегенде, айтады, дейди, акъылым, муну этерге керекди деб айтмагъа эди, дейди. Лучше. Муну этмезге керек десе, ичимден айтады акъылым, дейди, муну этерге керек деб айтхы эди, андан эсе, дейди. Сёз ючюн. Эм биринчи, Файгъамбар алейхиссалам муну нафсын ургъан. Сама немесин да, ол излеген затлары. Ол нафсы сюймеген затланы сёлешгенде, нафсы акъылын бууп тургъанлайына, акъылы нафсы джанлы болуп турады, сёз ючюн. Сора уруп ачханында акъылына, айтады, мунга огъай дей тура эди да, мен акъылыма тюз а бу кёре эдим да, мунга отдаваться этеди, сёз ючюн. Но берилген этеди ол акъылгъа. Муну нафсы бла акъылы къатышдыра тургъанлайына, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам уруп акъылын ачханында сёзлери бла, ол сагъатда айтады, издаваться этеди ичинден, мен къалай болуп турама деб, кеси кесин айыпха санайды, акъылын нафсы басып тургъанын эсе. وقد أدرك بعض المطلب حقيقة الآخرة بعقله، بعض المطلب حقيقة الآخرة بعقله، وذلك أنه قال يوما: ما من ظالم يشد ظلمه إلا انتقم الله منه قبل أن يموت. Аны бла, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам муну акъылын акъыл бла ачхан эди, дейди. Акъыл бла ачхан, дейди. Кёзюгюз, саллаллаху алейхи ва саллам, ол адамны акъылын акъыл бла ачады. وذلك أنه قال يوما, бир кере айтады, дейди, ما من ظالم, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, يشتد ظلمه إلا انتقم الله منه قبل أن يموت. Ким да болсун, дейди, бир артыкълыкъ этиб айланнган адам. Бир артыкълыкъ этиб айланнган адам, дейди. Артыкълыгъы да кёбден кёб болса, Аллаху Тагъала анга ёлгюнчю дерт къайтармай къоярыкъ тюлдю, дейди. Ёлгюнчю, дейди, ахыратда демейди. Ёлгюнчю дерт къайтарыллыкъды сеннге, дейди, сёз ючюн. Сен джанынг саулай кёрлюксе аны, дейди. فقيل له, айтады, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтадыла, فلان جار وطغى. Айтады, дейди, биреулен, дейди, джёнгер да болгъан, дейди, да асылыкъ да этген, дейди. فقال انتقم الله منه يوم كذا. Сора айтады, дейди, Аллаху Тагъала быллай-быллай кюн анга дерт къайтаргъан, дейди. فقيل, башхасы айтады, дейди, له فلان، فقال انتقم الله منه يوم كذا. Башха адам да айтады, дейди, а ол адамгъа, дейди, ол да артыкълыкъ этиб айлана эди да десе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, анга да ма бу кюн Аллаху Тагъала артыкълыкъ къайтаргъан эди, дейди, этген аманлыгъын. فقيل له, бири да айтады, дейди, فلان جار وطغى ولم يصبه شيء. Ючюнчюсю айтады, дейди. А мен таныйма, дейди, биреуленни, аманлыкъ да этиб айланнганды. Ётдюрюб да айланнганды, дейди. Аллах, айыб, Аллах анга дерт къайтармагъанды. Сёз ючюн. Юч адамны юсюнден барды да, бири быллай-быллай дегенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, аллай адамгъа бу кюн дерт къайтарылгъанды. Быллай-быллай а десе, ол адамгъа да ол кюн дерт къайтарылды, дейди, Аллахдан. Сора бири айтады, а биреулен, дейди, ол аманлыкъны да, бу аманлыкъны да этиб айланнганды, мынга дерт къайтарылмагъанды, дейди. ففكر طويلا ثم قال, кёб заман кесекчик сагъыш этди, айтады, дейди. Аны да кюню келликди, Аллах да дерт къайтарырыкъ, дейди. Кесекден. Сен бюгюн бла бошалыб къалмайды да джашау, сёз ючюн. Тамбла да барды, бирсикюн да барды. И Аллах да билген къаллай бир буюрулгъан мынга джашаргъа. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да кесек сагъыш этди, дейди. Аны да кюню келлик, дейди, Аллах дерт къайтаргъан. وإلى ذلك نبه الله تعالى العقلاء فقال سبحانه. Аллах Тагъала Къуранда акъыллылары болгъанлагъа обращаться этди, дейди. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. Аллах Тагъала айтады, сагъышмы этелле, дейди, ол адамла, дейди. Аманлыкъны этиб айланнган адамла. Ёмюрю аманлыкъ этиб айланнган адамла. أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. Аланы биз Аллахха ийнаныб, ашхы ишле этиб айланнганлача этерикбиз деб алай сагъышмы этелле, дейди, аманлыкъ этгенле. سواء محياهم ومماتهم. Ёлгенлери да, джашаулары да бирча тюлдю аланы, дейди Аллах Тагъала. Джашаулары да башхады, дейди, аланы. Ол аманлыкъда айланнган адамла бла игиликде айланнган адамланы джашаулары да башхады, дейди, ёлюмлери да башхады, дейди. Джашауларында да этген къыйынлыгъы башына джетерикди, ёлген сагъатда да аман халда кетерик, дейди. Игилик этген адам, дейди, джашауунда этген игилигин джашауунда да табарыкъды, эм да кетген сагъатында иман бла кетерик, деб Аллах Тагъала алай айтады. ساء ما يحكمون. Не аман тапсыз хукум чыгъарасыз, дейди, аланы бирча эте эсегиз, дейди. وخلق الله السماوات والأرض بالحق, Аллаху Тагъала кёклени да, джерлени да хакъ бла джаратхан, дейди. Истинада, справедливо джаратхан, дейди. ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. Хар адам, дейди, этген ишин тапхан этерикди, дунияда, ахыратда да, эм да алагъа киши артыкълыкъ этерик тюлдю, дейди. Этгенлеринден ары киши былагъа артыкълыкъ этерик тюлдю, деб алай айтады, дейди. Аллаху Тагъала башха аятында айтады, гяуурланы айтхан сёзлерине къаршчы, айталла: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Айтырыкъла, дейди, биз эшитиучю болгъа эдик, акъылыбызны ишлетиучю болгъа эдик. Кёремисе, къыямат кюн не дерикле? Биз эшитгенледен болгъа эдик, дейди, Аллаху Тагъаланы айтхан сёзюн. Эшитгенден сора да акъылыбызны ишлетген болгъа эдик, дейди. Акъылыбыз бла, Къураннга акъыл бла бир къарагъа эдик, дейди. ما كنا في أصحاب السعير. Бу джаханимни къыйынлыгъында боллукъ тюл эдик, саир ахлусу бла бирге, дейди. يعني أنهم لو سمعوا لهذا الدين لعلموا وعقلوا أوامره. То есть, дейди, была бу диннге тынгылагъанлары болса, кертиси да, аны биллик элле, эм да акъылларын ишлетиб, ангыларыкъ элле, дейди, буйрукъларын. ومعانيه, магъаналарын, мудростьларын, хукмуларын, алай болгъанлыкъгъа, عموا وصموا. Алай болгъанлыкъгъа, дейди, кёзлерин да сокъур этгенле, къулакъларын да сангырау этгенле кеслерин, дейди. Аллаху Тагъаланы юсюнден Хасанул Басри радияллаху анху айтады: لما خلق الله العقل قال له, хадисул мурсал, мурсал дегени кимди? Табиин, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сёзюн айтхан. Бу Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сёзюча айтылынады да. لما خلق الله العقل فقال له, Аллаху Тагъала акъылны джаратхан сагъатында айтды, дейди: أقبل, кел бери деб, аллына атла, дейди. فأقبل. ثم قال أدبر, сора аллына турду, дейди. Сора айтды, дейди, къайт ызынга десе, акъыл ызына къайтды, дейди. فقال ما خلقت خلقا أحب إلي منك، بك آخذ وبك أعطي. Джашауда, дейди, мен сенден сюйюмлю затны кесиме, мен сюйген, сен эм бек сюйюмлю затым сенсе дегенди. Сени ючюн да аллыкъма, сени бла да берликме, дейди. Айтыргъа, сени бла да аллыкъма сорууну, сени бла да берликме аланы джууабларын анга кёре деген сёз. Акъылы. Акъылны Аллаху Тагъала эм бек сюйген затды, дейди. Акъыл. فأحب العقول إلى الله تعالى هو العقل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه أكمل العقول وأرجحه وأوسعه. Эм бек сюйюмлю акъыл да, дейди, Аллаху Тагъалагъа Файгъамбарыбызны акъылыды, дейди. Нек десенг, эм бек толу, эм бек тюзюне ишлеген акъылды, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны акъылы, дейди. Былайда тохтайыкъ, Аллах айтса, азан да джетди болур. Келир дерсде мындан арысын ала барырбыз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قد كفاني علم ربي من سؤالي.